Sekretáriu Estadu Igualdade husu PNTL identifika suspeitu ba kazu soe bebé iha munisípiu Likisá. Maske governu liuhusi Sekretaria Estadu Igualdade no mós organizasaun sira ne'ebé defende feto sira-nia direitu, sempre halo sosializasaun ba komunidade iha baze, liuliu ba inan-feton sira atu labele soe bebé tanba aktu ne'e krime. Maibé iha domingu ne'e akontese tan ema deskoñesidu soe tan bebé ida iha parte Aipelo, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, iha ne'ebé bebé ne'e ho nia kondisaun sei moris hela no hetan husi komunidade ida ho naran Angelino, hodi salva bebé ne'e evakua ba Ospitál Likisá. Relasiona ho kazu ne'e, Sekretária Estadu Igualdade, Alvina de Souza Carvalho, husu ba PNTL atu halo investigasaun kle'an hodi identifika autór soe bebé ne'e hodi prosesa tuir lei. PNTL hatene saida mak sira halo investigasaun. Ha'u fiar katak la'o hela, sira sei hatene, sira sei hetan autór ba soe bebé ne'e, i se sé de'it mak halo aktus, komete aktus soe bebé ne'e, aktus krime, tenke hatán iha justisa nia oin. Tanba ita la'ós, mas ita mós tenke haree, halo investigasaun ne'ebé kle'an, tanba dala barak mós husi labarik sira ne'ebé rezulta husi soe bebé, dala ruma mai husi insestu, dala ruma mai husi violénsia seksuál ne'ebé maka akontese ba sira, dala ruma mós mai husi relasaun namoro ne'ebé la saudavel ka relasaun ne'ebé maka ita bele dehan hanesan katak rezultadu husi bebé ne'e la'ós rezultadu ne'ebé mak sira hakarak. Ne'ebé ha'u hanoin PNTL hatene saida mak sira halo, investigasaun la'o hela, i husu mós ba parte relevantes para hodi haree ba bebé ne'ebé mak sobrevive husi aktu sira-ne'e, tanba ha'u rona labarik ne'e moris hela, i grasas a Deus labarik moris hela. Mas ha'u hatene katak ita sistema justisa ne'ebé maka forte tebes atu proteje labarik ne'e. Governante ne'e esklarese, Sekretaria Estadu Igualdade hamutuk ho nia parseiru sira kontinua halo sosializasaun ba iha baze hodi hasa'e komunidade nia koñesimentu, liuliu kona-ba saúde reprodutiva, maske aktu ida-ne'e nafatin akontese iha komunidade nia leet. Sosializasaun la'o, la'ós husi SEI de'it, maibé nia parseiru sira husi Parlamentu, liuliu ZEESM-PTL, sempre halo nia atividade sira, workshop, sosializasaun iha fatin-fatin. Husi SEI halo nia atividade, husi parseirus, husi SEI sira, sosiedade sivíl sira, UN agency sira, husi parte igreja, halo nafatin sosializasaun, aktus ne'e akontese nafatin. Ida-ne'e dezafiu ne'ebé mak ami iha. Sei nafatin halo sosializasaun, sei nafatin hasa'e koñesimentu no mellora liután ami-nia approach ka ami-nia pendekatan oinsá atu bele servisu ba área ida-ne'e. Relembra katak kazu soe bebé ne'e la'ós foin akontese, maibé kada tinan númeru ba kazu ne'e kontinua aumenta. Luciano Amaral, Romaldo Neves, GMN.